Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi arsalahu Allahu syahidan wa basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idznihi wa sirajan wa munira. Wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in man ihsan ila yaumil jazaa amma ba'd. Hadratul mukarramin yang sama-sama kita muliakan, para habaib wa syara'if bin dzurrati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dimanapun beliau berada. Khusus kepada Al-Habib Muhammad Al-Habsyi. Barangkali juga ada habib-habib yang lain dimanapun beliau-beliaunya, kita doakan mudah-mudahan Allah panjangkan umur, Allah sehatkan badannya, dimurahkan rezekinya, Allah tunaikan segala hajat-hajatnya, Allah berikan perlindungan kepada beliau-beliaunya daripada segala mara bahaya. Mudah-mudahan kita senantiasa mendapatkan bimbingan daripada beliau untuk bertemu dengan datuk beliau, junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia fil barzakh wa fil akhirah. Amin Allahumma amin. Begitu pula para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat yang kita muliakan, para tetua-tetua kampung yang kita hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah majelis ta'lim at-taqwim yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik, nikmat dan hidayahnya kepada kita berupa nikmat iman dan Islam, nikmat umur, kesehatan, kesempatan, sehingga kita bersama-sama Allah kumpulkan di tempat yang mulia ini untuk senantiasa bersolawat, mengagungkan, membesarkan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga dengan berkat kita berkumpul di tempat ini, Allah berikan kekuatan kepada kita untuk senantiasa istiqamah melaksanakan ajaran-ajaran Rasulullah SAW, melaksanakan syiar-syiar agama, dan mudah-mudahan senantiasa kita mendapatkan syafaat Rasulullah SAW di dunia fil barzakh wa fil akhirah. Amin ya Allah ya Rabbil alamin. Bapak Ibu, para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, menyambung kajian kita pada pertemuan sebelumnya, yaitu tentang hadis mengenai tentang keutamaan mengerjakan yang sunnah-sunnah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla arba'a raka'atin bi salat tarahun nas faqad bari'a minan nifaq wal kufri wal bid'ah wad dhalal. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa melaksanakan salat sunat 4 rakaat, sekira-kira tidak ada manusia yang melihat akan dia. Pengerjaan salat yang 4 rakaat tersebut, sekira-kira manusia kada melihat lawan yang nyagawi. Di mana inya menggawi? Berarti di tempat yang sepi, di tempat yang tersembunyi dalam kamar ya. Tidak ada niatan di hati untuk minta puji, minta lihat pas semalam pamer, atau bahasa Arabnya riya, atau bahasa sekarang apa, pencitraan. 4 rakaat salat, 4 rakaat salat sunat, sekira-kira manusia tidak ada yang melihatnya. Faqad bari'a minan nifaq, maka Allah lepaskan orang tersebut daripada sifat munafik, wal kufri dan kufur, wal bid'ah dan bid'ah, wal dhalal dan sesat. Artinya ini adalah Allah Subhanahu wa taala memandang akan seorang hambanya bukan dari nilai salat atau nilai ibadah yang ia lakukan, tetapi yang Allah pandang adalah masalah hati dan amal perbuatannya. Di mana Rasulullah bersabda, innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Kata Rasul, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala kada memandang akan rupa dan bentuk tubuhmu, biar ganteng, biar bungas, biar cantik, tapi sekali berpandir seminggu orang maharit. Kenapa? Artinya kata-katanya tuh menusuk perasaan hati orang, sehingga orang tersinggung, orang mudah tersinggung. Kenapa? Sebab karena kada bisa mengeluarkan kata-kata yang menurut orang lain tuh tersinggung kada.
Makanya ujar Rasulullah SAW, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa yang betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhir, hari kiamat, hendaklah inya bepandir nang baik-baik. Kalau kada mampu berbicara yang baik-baik, aw liyasmut, atau berdiam. Wah, ini zamannya fitnah. Sekalinya kita komentar macam-macam, kemana-mana, ya kalau kemana-mana komentar kita mung kada pahamnya baik berdiam. Biarpun pahamnya kalau bakal menimbulkan dampak nang kada baik kada usah sudah. Hiburan aja, artinya baca salawat ke kita, ya kan? Daripada kita zamannya nang kayak ini sudah. Nah. Jadi nang Allah pandang itu adalah bukan masalah rupa, cantik, ganteng, bentuk tubuh nang bagus. Walakinnallaha, akan tetapi nang Allah pandang adalah ila qulubikum wa a'malikum, kepada hati-hati kalian dan amal perbuatan kalian. Nah, ini nang Allah pandang. Oleh karena itu tempat rahmatnya, pandangan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala itu ada di dalam hati kita. Markasnya itu adalah di dalam hati. Hati ini laksana presiden di dalam batang tubuh kita. Kalau hati kita itu memerintahkan begini, berjalan batis. Tulak kapan jelas, berjalan batis. Ada orang itu tulak umroh, tulak haji. Kalau dilihat secara fisik sini ini orang tua karena mampu, tapi ternyata begitu sampai di Makkah sana lebih sehat, bahkan lebih tegar, bahkan lebih leluasa sidin bergerak dibandingkan orang nang anom-anom. Kenapa? Sebab membawa kekuatan hati. Hati sidin kuat. Nah, oleh karena itu kita hendaklah di dalam kita bersolawat, musyahadah lawan Rasulullah, seakan-akan kita memandang, seakan-akan kita berada di hadapan maqam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man shalla qabla al-'asr arba'an haramahu Allahu 'alan nar. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa salat ia sebelum asar 4 rakaat, salat sunat sebelum asar 4 rakaat, sebelum barang siapa salat ia sebelum salat asar 4 rakaat, na usalli sunnatul asri 4 rakaatin lillahi ta'ala Allahu akbar. Sengaja aku sembahyang sunat 4 rakaat, ya kalau sebelum asar sunat karena Allah Ta'ala. Apa balasan orang tersebut? Haramahullahu 'alan nar. Allah haramkan disentuh oleh api neraka. Jadi kembali lagi adalah tentang keikhlasan hati kita. Karena ujar Rasulullah SAW dalam satu hadisnya, la yadkhulul jannata, tidak akan masuk ke dalam surga, man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin, orang yang ada di dalam hatinya itu ada sifat kesombongan walaupun hanya seberat biji sawi, biji yang paling halus, tapi ada di hati kesombongan. Di mana buktinya sombong? Yaitu memperlihatkan amal perbuatannya. Ini orang tadi kada hendak minta nilai lawan manusia, tapi hendak ihtisaban lillahi ta'ala, karena mengharap pahala kepada Allah Ta'ala. Banyak ulama-ulama kita bahari, tokoh-tokoh kita para habaib nang memang sudah menjalani hal-hal yang seperti ini. Mereka sajidan lillah, raki'an lillah, sajidan lillah, sujud karena Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan karena nang lain. Mudah-mudahan kita diberikan nang kayak ini nah. Mudah-mudahan kita bagi Allah kada ada yang sulit, bagi Allah mudah aja. Kalau memang sudah Allah menghendaki, pasti sesuatu itu akan terjadi. Semua itu akan terjadi. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla ba'da al-maghrib rak'atain qabla an yatakallama
Barang siapa salat ia sesudah salat maghrib rak'ataini 2 rakaat qabla ayyatakallama sebelum ia berbicara urusan dunia, kutibata fi illiyin, niscaya ditulis kedua salatnya itu tadi fi illiyin, di tempat yang tertinggi. Bahkan dalam hadis lain disebutkan man shalla 6 raka'atan ba'dal maghrib, siapa yang melaksanakan salat sunat 6 rakaat sudah maghrib, 6 rakaat 2 6 nih. Kada boleh digabung langsung 6-nya karena salatnya salat malam. Salatul lail masna, salat sunat malam itu 2. Siapa orang jar Nabi nang salat sunat 6 rakaat sesudah maghrib qabla ayatakallama sebelum inya berbicara urusan dunia. Belum ada lagi bicara urusan dunia. Imba tuntung semayang maghrib, fardu maghrib, bawirid, berdoa, berduduk, kada lagi inya berbicara urusan dunia. Duduk di masjid kah? Lalu inya salat 6 rakaat. Ghufira lahu bi dzunubu 50 sanatan. Allah ampuni bagi orang tersebut dosa 50 sanatan, 50 tahun. Wa dzalika salatul awwabin. Ngarannya salat itu nang 6 rakaat ngarannya adalah salat awwabin. Almarhum guru sekumpul tuh cerdas sidin. Kayak apa supaya 6 rakaat itu bisa digawi dengan baik? Yaitu habis salat maghrib, salat fardu maghrib, bawirid, berdoa segala macam, sembayang ba'diyah maghrib 2 dulu. Ba'diyah maghrib 2 rakaat. Ini sekumpul nih. Ba'diyah maghrib 2 rakaat. Selesai salam berdiri pulang, itu melaksanakan salat sunat taubat 2 rakaat. Salat ba'diyah maghrib 2 rakaat. Salat sunat taubat 2 rakaat, 2 tambah 2 4. Lalu sisanya 2 lagi. Itu salat sunat hajat 2. Salat sunat hajat 2 rakaat. Berarti jumlahnya 6. Salat ba'diyah maghrib 2, salat sunat taubat 2, salat sunat hajat 2. Jadi 3 kali 2 6. Nah gitu tuh, termasuk salat sunat awabin. Itu diamalkan tuh di mana-mana tuh. Diamalkan. Nah, siapa yang menggawi itu jan Nabi ghufira lahu biha dzunubu 50 sanatan. Allah ampuni bagi orang tersebut dosa sebanyak 50 tahun. Nah, untungnya lah, apalagi pian-pian ini yang hebat-hebat itu saban malam habis maghrib manggawi nang sunat awabin nih. Tambahnya itu menghidupkan waktu antara maghrib dan isya dengan salat sunat. Menghidupkan malam itu bukan malam itu bahapean, bukan nonton TV, bukan bercengkrama dan macam-macam, tetapi diisi dengan salat sunat. Ini nang tuha-tuha nang anum kata sahaja. Tapi bagi mereka nang anum itu afdal juga qiraatul Quran, membaca Quran. Nang belum Al-Quran membaca Iqra, belajar di rumah. Ya, apalagi zaman sekarang ini belajar online. Nah itu sangat menguras waktu kita di rumah. Tapi kakanakan ini imba tuntung belajar online kamana bukahan ini bermain seharian dicari parak maghrib hanya bulik. Orang banyak kesempatan ini berhimat bermain. Ini kada di sini juga di seluruh dunia itu. Sudahnya nangaran bersepedaan rami juga, pokoknya belarang harga sepeda, meningkat harga sepeda tuh. Meningkat harga sepeda. Bahari pang sepeda ontel aja nang dihangkut benih dihangkut, nah, sepeda ontel aja. Menyajar guru pada hulu ikam nangainya sini. Aku badu dihaja. Jar murid kan apa pian menyuruh pada hulu sebab sepedaku ada tikusnya sini, napa menjadikan dikinjak kiot babanya sepeda ontel, sepeda buruk, sepeda nang kada payu lagi tepang sudah kasihan muridnya, maka sepeda nang mahal apalagi nang prewel nang bisa pindah-pindah itu bah sampai nang wah ini apa 100 juta ya 70 juta nang kayak apa kalah 70 juta kira-kira baik nukar tanah kaplingan ya Allah. Nah salat sunat awabin 6 rakaat. Qala sallallahu alaihi wasallam bersabda man shalla 4 raka'atan ba'da al-isya qabla an yatakallama
Ujar Nabi, siapa orang nang salat 4 rakaat sesudah salat Isya sebelum ia berbicara dunia, faka'annama adraka lailatul qadar fil Masjidil Haram, seakan-akan ia memperdapati malam Lailatul Qadar pada Masjidil Haram. Jadi habis salat Isya itu 4 rakaat, ditutup misalnya dengan witir pulang. Witir 3 rakaat. Oh, kenapa jarang? Baiknya tengah malam aja. Kalau diyakini kawa bangun silakan, tapi Sayyidina Umar kan gitu sidin. Sayyidina Umar tuh sidin apa? Badahulu sidin salat witir supaya nanti kalau seandainya kelepasan bangun kadata bangun tengah malam sudah tagawi witir di awal malam tadi. Wa qala sallallahu man sallat duha sintai asyrata rak'atan imanan wa ihtisaban kataballahu lahu alfi hasanatin wa ba'an alfi sayyi'atin wa rafa'ahu alfi darajatin wa banallahu baitan fil jannah wa ghafarallahu dzunuba kullaha. Siapa orang ujar Nabi nang melakukan salat duha 12 rakaat, sebanyak-banyaknya ini 12 rakaat. Tapi ujar Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Saman Al-Madani nang paling afdal itu 8 rakaat dalam manaqib sidin. Sebanyak-banyaknya salat itu 12 rakaat, yang paling afdal adalah 8 rakaat. Boleh kita menggawi 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Waktunya jam 9 nang afdal, jam 9 pagi. Yang jam 9 malam enggak ada duha. Barang siapa orang ujar Nabi yang melakukan salat duha 12 rakaat karena iman kepada Allah dan mengharap pahala daripada Allah, kataballahu lahu alfi hasan. Allah catat bagi orang tersebut 1.000.000 kebaikan. Allah hapus daripadanya 1.000.000 keburukan. Allah angkat baginya 1.000.000 derajat. Allah bangunkan baginya rumah di dalam surga. Nah, maka pian saban hari melakukan banyak mana bisi rumah, akhirnya menjadi perumahan pian dalam surga. Menjadi perumahan saban hari pian menggawi. Ini sembahyang duha sugih pian lawan rumah nanti dalam surga. Sekali aja dapat rumah, maka tentu di rumah itu kan ada bidadari. Orang yang beriman jatahnya berapa? Satu orang yang beriman masuk ke dalam surga, jatah bidadari satu orang laki-laki yang beriman 12.100. Mun baisi bini di dunia 12.100. Kada pagat lagi pinggang rambut. Wa ghafarallahu lahu dzunuba kullaha. Allah ampuni bagi orang tersebut dosanya seluruhnya berkat inya menggawi sunnah-sunnah Nabi, diantaranya adalah melaksanakan salat sunat duha 12 rakaat. Dan mudah-mudahan kita kawat menggawi sebagaimana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu sajalah. Ulun ketapi nyaman awakna. Mohon maaf jika ada salah khilaf ulun dalam penyampaian. Mudah-mudahan kita selalu istiqamah di dalam bermajlis, dan mudah-mudahan kita diberikan pertolongan oleh Allah Subhanahu wa taala kawa mengamalkan ilmu-ilmunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Ala dini ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah dalam Amin ya Allah ya Rabbal Alamin wa fa'ana ya Karim wa fa'ana Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan bil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa tabatan qabla al maut rahmatan 'inda al maghfiratan ma'al mamin 'alaina bi sakaratil maut wan najata min fa'in al hisab waqtu billahumma salamata was sihhata wal afiyata lana wa liman hadarana wa liman ghaba 'anna wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal rahimin. Allahumma inna nas'aluka bi haqqi salatil fatihah bi 'azamati الشفاعة الفاتحة يا فرج الهم يا كاشف الغم يا من لعبد يغفر يا يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء يا رحيم ادفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر واسأل المختلفة والشدائد ما ظهر منها وما بطن عن بلد إندونيسيا هذا وبلادنا إن سمرنا هذا خاصة وانسى المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ارحمنا وعافنا واعف عنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.